Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno bing, agulima kanagtalna kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Na isang sangayan, lua. Napintas, nasingpet, natulnog ken nagaget abalasang ni panyang ubing. Ipampanakkel daytoy ti inana, ngem adda dagiti mangibagbaga, asaan kano normal daytoy, gaputa saan dapay Apolos, anakita daytoy anagsangit. Wano nagluwala kuma. Saan mailimod day takenkwana, ngem di nalatan ikaskaso, ti ibagbaga dagiti kalugaran na. Iti may sangal daw, ket. Nana Marta, ayan na nga di anak yung nga abnormal. Ha? Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom desto. Saan nga abnormal ti anak ko? Anya saan? Di mo ka din ikalintikan di anak mo. Mabalin ka di, desto. No awan mo't laang tinasayat nga ibagam. Pumanaw ka laangan ditoy. Ha? Ne? Makaungat kayo matan, Nana Marta. Uray asino nga ina. Makaungat itikas na nga aramid mo. Iswa pumanaw ka laangan desto. Ang mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oh, panyang. Anyangay. Nakagtantan dito sa hangot ti balayo. Agyamanakan ka, Mario. Alan, yagmundag iti imat ko. Aday. Agyamanak manan, ha? Awanan nyaman na kung nakmat. Alang araw tayo nakmatan. Siguradong agur oray yung datatang ko. Sige, Mario. Aganad ka, ha? Baybay anyalatan dagiti agsasao iti kasta, nanang. Saan ko nga roden idangay kaskaso? Siyak nga minti masaksakitan, anak ko. Diyak maaklon, dagiti ibagbagadakan ka. Baybay anyulat ta idahan, nanang. Saan na bali ta sa anak mo't nga apektado? Basta, saan amabalain asaan ka nga isakit, anak ko? Diyak itulok akong purmilatan ti ibagbagada, maipapankan ka. Agpay sumat ngamin, nanang. Kasanungay asaan da ngamin nga ibagang adda diferensyak. Ket jakmet agluwa Apolos. Panyang, anak ko. Jakmet amuno anya dayto a sakit ko. Tauray no agsangit akon. Awan met Apolos tilwa nga agarubos iti matak. Apay ngamin nakastuyak, nanang. Diyak amo, anak ko. Awan ti maisongbat ko iti dayta asaludsod mo. Naimbag nga oras mo, panyang. Sino ka? Anya a lugar to'y ayan ko. Ada kay ti lugar mi nga engkantada. Kasano ang nakagtengak dito eh? Saan kan amas daaw? Adda pa nakabalin mi nga engkantada. Isu nga adda dagiti banag akabaulan mi nga aramidan. Kas iti panangikuyog ko kan kaditoy. Bayat ti panaturog mo. Anya? Day tatipod no. Apay ngayong kuyog nak dito eh, napatag ngayong kantada. Amok ti parikot mo iti lubong yo ang mortal. Anya? Adu ti manguyaw kan ka, gapo iti kasasaad mo. Awan anyaman na kanyak dayta. Napatag ngayong kantada. Saan ko idangay kaskaso? Banag ang magustuhan mi unay kan ka. Ha? Iso adi ka madanagan. Daytan to kasasaad mo. Agapuanan ti pananguy-uyaw dakan ka.
kat pakairanudan to ti amin. Anya ti kayat mo asawan. Napatag nga engkantada. Maduktalam tumutlaang no anya ti kayat ko asawan. Kat sapay la kuma, taag tali na tulat ti kinasingpat mo, Panyang. Nay, amang ano iso nga ibagbaga jay inam, nga awan ka iti idam iti rabi ay. Tatang, Kinapudno na. Kat saan ko apinati ti imbaga ni nanang mo nga awan ka iti idam. gaputain nalanak ti may nga engkantada. Tatang, Nakaskas tao day ta anak kao. Ngam, kunamit at talaga na pasamak. day tatiag paiso, tatang. Kahit anya nga itimbagakin ka ding kantada. Agtali na ed ko makano ti kinasingpet ko. Taaddan to kano ti gungguna. Ha? Wen, tatang. Gungguna asaan laeng asyak ti mairanod. Mairanod to kano ti amin. Matimat atar aramidam desto. Nay, anyang aramidag matsika, Mario? Ti pananguy-uyaw mo ni Panyang. Hoy, Mario, di ka man naging lalaing. Ang mga nun niya pati maaramid ko ka. Ah, Ang mga nun ti kunam kat kabutan ka. Hoy, awan ti kabutan ko nga ori asinaw. Dahita ti tandanam. Ay na, nakaskas daw mo't dayta na pasamak iti anak ta. No agpaiso dayta, lakay. Jakman mo, Marta. Iso na laeng ta kinunam nga awan di anak ta iti idana. Iti daydi akan itaw saan aya. Wen, agpaiso dayta. Adda nga rod posibilidad na. Nga agpaiso ti ibagbaga na. Ay na, anya ngayon dayta ama paspasamak. Ay, jak amaw, Marta. Ang no siya. Mamati ak iti ibagbagan ni Panyang. Ngamin, saan mo't niya ulbod jalak ta? Panyang. Ada na ibaga kanyak ni Nana Marta. Anya day ta, Mario? Kasla mo't patyan. Anya nga rod day ta. Ibagam tasyak ti mangibaga no agpay suno saan. Ada ka na nakasarita mo yung kantada? Ha? Day tatimbaga na. Agpaiso ka di, Panyang? Agpayso, Mario. Ha? Adda nga agpayso ti nakasaritak nga engkantada. Ket adda ti napateg abanag ana ibaga na kanya. Jak magustuhanan da ito'y ama paspasamak, Mariaw. Sabali da ito yan. Tata? Agpistimat aminin adingwin tayaw. Sakit awan agbyag nga imula tayaw. Uwan nga ro, tata. Kaslakit din na ilunod to'y lugar tayo. Ngarod Kaslada simbang bay nga angol dito'y lugar tayaw. Tirigat na, tata. Naagbayag pa iti kastoy ang mapaspasamak. Siguradong awanan ti pagbiyagan tayo. Ay, Mariaw. Kasano tayo langan, tata? Anya langan taramidan tayo. Jak mat amaw, Mariaw. Jak amo na niya ti ibaga. Apay ngay. Nayaw awanak samot den. Jak kabisado day ti apas at ti lugar mi. Kasano anak agtangak dito eh. Apay nga. Kumusta kan, Panyang? Madaydayo nga engkantada. Si kamot gayam. Ada ka di manen iti pagarian nyo. Saan? Adda ka iti lubong niyo, Panyang. Napatag nga engkantada.
Kayat ko laang nga ibagakan ka. Itan amaduktalam, noan niya ti ibagakan ka idi, ana isang sangayan agalat mo. Sapay lakuma tagtalinaad ka na singpat kan napakumbaba. Madaydayaw nga engkantada. Maduktala mo noan niya ti imbagakan ka idi, Panyang. Nagpukawan ti engkantada. Tiaglawlaw. Kala at anagbaliw. Amo ko noon niya alugar dayan ko. Tinasayaat. Agawid akon. Ang mga nusap-sapulin dakon dananang. Anya tinapasamak nanang. Aping agsangsangit kayo. Jay amam. Intaray da Mario ije ospital jay ili. Anya. Aping amin nanang. Saan ang makaangas? Naimbaglaang tada da Mario itay. Aping arod nga da kayo dito eh. Nasken ngamin nga agdiskitarak pa iti gastusan tayo. Hanggang kasano ang makadiskitarak. Kat agpapada tayo mat kadagiti kalugaran tayo. Nga awanan ita. Gapo iti saan tayo nga amo nga angol. Asimbang bay dito lugar tayo. Anya. Madanag anak-anak ko. Ang mga noan niya ti mapasama kijay amam. Anya. Sana nang jak kayat nga dadakas ang mapasamak iti amak. Sana mabalin. Ha? Panyang, anak ko. Agluluwakan. Uwan nga paysa nanang. Agluluwa akon. Anak ko. Saan laabas talwat ang tadtad ka nagiti matam? Balitok, anak ko. Anya. Wen anak ko. Balitok, dagiti luam. Panyang, talaga ada kayong ti pagkamkamangan itadagiti kalugaran tayo. Uwan nga rod Mario. Ngam sana bale. At damot maipaay mi atulong kadagiti kalugaran tayo. Isong awan ti parikot. Amom, ado ti mas daw. No apay akilat ang nagbalin anapintas ti panagbiagyo. Naikan kami la siguro itinapintas agasat, Mario. Kinapudno na. Oray siya. Nasdawak mat. Idi ngamin impan mi ti ospital ti amam. Aburido ni Nana Marta idi. No sa dino ti pangalaan iti gastusan na. Ngam idi simangpot kayo aduay di ospital. Adan si dadaan na maaramat ang gastusan nyo. Kilahat pa nagbalinan ang napintas ti panagbiagyo. Nakalungaw kayo iti kinarigat. Kat ita, tumultulong kayo. Saan mo nga amuan no apay, Mario? Tinapatag. Adda kami apagkamangan itadagiti agkasapulan akalugaran tayo. Sa bagay matkit di Pakaragsakan mi dayta. Kat maragsakan akmet. Gaputan nakalasat iti pagkad ti amam. Maragsakan ak talaga Panyang. Inlimad da Panyang kandagiti dadakkel na. Ti maipapan iti na isang sangayan anluana. Ngamkit di nagtalinaod anasingpet kan managtulong ni Panyang. Katigasat nga itdan kadakwada ti na isang sangayan anluana. Imbing layda iti sabali nang runa kadagiti agkasapulan. Bueno ubing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.